Bu ne abi? Ne mantarı bu? Bu kükürt mantarı ya, kırdık. Bu kükürt mantarı kestane ağacında şu an. Bu şekilde. Yenilebilen bir mantar. Biraz serttir ama şu şekilde dilimlenip yenilebiliyor. Bu şekilde alacağız bunu. Ben daha önce denedim. Senin de denemeni isterim. Tadı güzel mi bari? Yani her mantarın farklı bir tadı var. Evet. Farklı bir şeyi var. Bunun da farklı bir tadı var. Evet, çok güzel. Şöyle temizleyelim. Bu da farklı.